Merhaba dostlar. Ani bir kararla ekipman videomu çekmeye karar verdim. Yani ekipman dediğimizde öyle çok uçuk rakamlardaki malzemeler beklemeyin. Hani diğer YouTuber'larda gördüğünüz gibi bir ekipman değil. Zamanla elde ettiğim birkaç parça şey diyebiliriz yani. Tabii videonun bir kısmını bundan çekeceğim. Kameranın ne olduğunu göstermek için harici bir kameram olmadığından cep telefonundan çekeceğim tabii. Gelin isterseniz başlayalım. İlk olarak emektar cep telefonumu görüyorsunuz. Samsung J7 Prime cep telefonu. Bu cep telefonu tabii bayağıdır kullanıyorum. Bak alanınız dolmak üzere. Görüyor musunuz? Çünkü niye? 16 GB'lık cep telefonu kullanırsan alan höp diye dolar. Bir tane tripodum var benim orada. Kamerayı sabitledim ama tripodun tabii ki şurası biraz şey oldu. Kırıldı mırıldı. Artık el yordamıyla orayı yapıştırdım ettim. Yine bu tripodu kullanmaya devam ediyorum. Bizde ziyan etme yok. Bilgisayarımı göstereceğim bilgisayar tabii ki Monster. Niye tabii ki diyorum? Çünkü uzun uğraşlar sonucunda geçtiğim marka Monster bilgisayar oldu. Çok güzel bir RGB klavyesi falan var. Performansı da benim için oldukça güzel. Şöyle de özelliklerini görebilirsiniz. Yani ekstradan ne yaptım? İşte RAM'i arttırdım. SSD'nin kapasitesini daha yüksek aldım falan. Bana toplam 6390 liraya mı ne geldi bu? Ama memnun musun dersen tabii ki memnunum şey olarak hani performans olarak falan. Aynı zamanda şöyle bir çanta gönderdiler. İçine her şeyi, dünyaları alabilen kocaman bir çanta. Şu da benim eskilerden kalma işte fotoğraf makinesini koyduğum küçük el çantası gibi bir şey. Aslında bu şu anki fotoğraf makinesine uygun değil ama idareten kullanıyorum. Bir tane de şöyle Yeelight aksiyon kameram var. Bunun bir de işte su geçirmez kılıfı var. Gayet işimi görüyor. Yani dışarıda çekim yaparken falan hani kullanılabilir. Ekstradan farklı bir açı olsun diye. Ama gece falan zaten akşam hayatta bir çekim yapılamaz. Bununla mümkün değil yani. Berbat bir çekim yapıyor akşam. Ama gündüzleri gayet güzel 4K'ya kadar çekim yapıyor yani iş görüyor. Bu ucuz da bir şeydi zaten pahalı bir şey değildi ya hatırlıyorum. Şimdi iyi bir bilgisayar kullanıyorsak iyi de bir mouse kullanmak lazım tabii. Yine mouse da böyle görüyorsunuz RGB, şekilli şukullu işte ışıkları yanıp sönüyor. Bunun tabii şeyleri de var, versiyonları da var. Tek bu ışık değil. Hatta dur onu da göstereyim bak. MSI'nin GM50 modeli bu. Şöyle üstünde ejderha var, alt kısmına da bir ejderha yapmışlar. Şu yanlarda da özellikle tutuşu kolaylaştırmak için bir tırtıklı yüzey yapmışlar ki bunu böyle mouse kullanırken daha rahat anlıyorsunuz. Hakikaten ele oturuyor ve zarif yani kullanımı çok rahat. Oyun mouse aslında bu ama özellikle işte benim gibi grafik tasarımla uğraşanlar için falan da ideal. Niye? Çünkü mouse ne kadar ele oturursa, zarif olursa, kullanım rahat olursa ki oyuncuların da aradığı bu zaten uzun süreli kullanımda mesela. Kesinlikle daha güzel oluyor. Ki biz de saatlerce yeri geliyor bilgisayardan kalkmayan insanlarız. Normal. Ben böyle ışıklı şeyler hasta değilim ama aldığım çoğu şey böyle ışıklı oldu falan ama hoşuma da gitti yani. Ben insan kullandıkça alışıyor galiba. Bak bunun üstteki şu tekerlek kısmı bile yanıp sönüyor. Ki orayı da bak hafif tırtıklı yapmışlar. Şu an gösterebiliyorum herhalde. Çok rahat. Zaten bu mouse bayağı uzun ömürlüymüş. Şurada özelliklerine baktığımda görmüştüm. İşte 20 milyon tıklamaya kadar şeyi varmış. Ömrü var diyor ki 20 milyon yani çok devasa bir rakam. Burada da göstermiş zaten. Ele oturuyor falan. Birkaç şey var. Işık modeli var. Bu böyle tek düze aynı şu an olduğu gibi yani renk geçişi olmak zorunda değil. Hatta onu da açayım dur. Bak şurada da hatta ayarı var. Şöyle göstereyim. Buradan LED seçeneklerinden mesela buradan farklı LED seçeneklerini seçebiliyorum. Mesela bak birini seçtim. Şöyle oldu. Her renk dönüyor şu an. Başka bir tane seçeyim. Mesela bak birini seçtim. Tek kırmızı oldu böyle bayağı ateşli bir görünüm oldu. Başka bir tane seçeyim. Mesela nefes alıp verme var. Böyle açılıp kapanıyor. Başka ne varmış? Bu da gökkuşağı. Her renge geliyor böyle. Böyle seçeneklerin olması güzel yani özelleştirebildiğin zaman kullandığı şeyi mesela canın sıkıldığı zaman mouse'un işte şu anki mesela ışığından canım sıkıldı. Hemen şuradan farklı bir şey yapabiliyorum. Reaktif diye bir şey varmış mesela. Bunda da böyle tıkladığın zaman ışık geliyor. Mouse'a tıkladın. Üzerinde aynı zamanda şu yanlarda da tuşları var. Şu yandaki tuşlar gerçekten çok işe yarıyor. Yani ben ileri geri diye kullanıyorum. Tabii ki bunu farklı kombinasyonlarda kullanabilirsiniz. Ben ileri geri olarak kullanıyorum. Özellikle şeyde falan hani çok işe yarıyor. İnternet tarayıcısını falan gezerken çok işime yarıyor. Ya da dosyaların içinde dolaşırken. Yani ben oldukça memnunum en azından bir kullanıcısı olarak. Şimdi geçelim isterseniz kameraya. Kamera ne kullanıyorum onu da göstereyim sizlere. Kamera Canon EOS M50 kullanıyorum. Şu an tabii ki cep telefonundan çektiğim için görüntü değişir. Gördüğünüz gibi gayet kullanımı rahat. Üzerinde aynı zamanda Rode'un işte böyle direkt karşındakinin sesini net alan bir mikrofonu var. Şöyle üzerinde bir de tüyü de geldi. Bunların tam modelini yazarım size. Böyle pontiş de bir tüyü var. Bunu da buraya taktığın zaman sesleri mesela rüzgarlı havada falan daha güzel alıyor. Şöyle zoom'u falan gayet hoş olan bir kamerası var. Şu ekranının bana dönmesi çok acayip hoşuma giden bir olay. Çünkü insan bir şey çekerken kendini görmesi o kadar önemli ki anlatamam yani. Ben olarak vlogger kit olarak aldım bunu. Yani içerisinde şu tripodu vardı. Bu tripodu, kamera
ve işte mikrofonuyla beraber geldi set olarak. Ama o kadar iş bitirici bir ekip ki anlatamam yani. Bu kamera, tripod ve mikrofon tam anlamıyla böyle bir YouTuber'ın ya da bir vlogger'ın hani sahip olmasını isteyebileceği bir set. Gerçekten çekimi falan çok iyi. Ha ben çekimde işte ışık ayarlarında falan mükemmel değilim, o ayrı. Yoksa cihazda herhangi bir sıkıntı yok. Cihaz bomba gibi çalışıyor, bomba gibi çekiyor. Bana göre mükemmel bir görüntü kalitesi var. Yani işin özüne baktığınız zaman kullandığım şeyler bu kadar. Kamerada böyle sürekli çekim yapabilmek için ben bir de aparat aldım Çin'den. Normalde Türkiye'de bu aparat 300 lira falan. Bir ucunu sahte bataryaya takıyorsun. Şöyle bir sahte batarya var. Şu altında da bir delik gördüğünüz gibi. Bunu fotoğraf makinesine takıyorsun. Daha sonra bataryaya da az önce gösterdiğim şu aparatı takıyorsun. Daha sonra bu aparatı da USB girişiyle bilgisayara bağlıyorsun ve çatır çatır hiç durmadan sürekli çekim yapabiliyorsun. Yani herhangi bir batarya sorunu yaşamıyorsun. Ben bu şekilde 4 saat 5 saat çekim yaptım geçen. İşte böyle yani benim ekipmanım da bu kadar. En azından bunları da size göstermek istedim. Umarım sizin için de faydalı olacaktır. Tabii bu kullandığım her şeyi önerir misin derseniz kullandığım her bir parçayı öneririm. Hepsinden memnunum çünkü. Yeni bir videoda, bir sonraki video çok iyi bir video olacak. Daha önce çektiğimiz VS videosunun serisinin devamı gelecek. Oldukça da sağlam bir bütçe ayırdım bunun için bu sefer. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.